Hai mak, gaji peugawée tanyoe beureukat ureuëng syik mak meutuwah. Sigohlom neumeukawen ngon linto neuh nyan, droeneuh awai peugawée. Beutôi, tapi nyan beureukat adalah ureuëng syik droeneuh. Jinoe lôn peugét surah mak. Droeneuh geukheun lé linto neuh nyang na di babah krueng nyoe, "Hai adék sayangku, gata bék tajak keureuja, taduek i rumoh mantong. Jeuet lôn jak u laôt jak mita raseuki, i kah ka teurimong bée-bée nyang lôn puwoe." Mak, watée troh buleuen droeneuh, na pat neucok gaji peugawée 8 juta, mak? Ka beungéh gabu neuh. Na pat mak cok gaji 8 juta nyan? Meuseu hana neukeureuja bak peumeurintah, neuéh-éh keudroe neuh, neujak cok gaji troh buleuen ék ibi mak? Han ibi pakon? Kareuna hana tajak keureuja. Beureukat juga lheueh neumeukawen droeneuh. Alhamdulillah gét linto droeneuh, hana geutham droeneuh han geubi jak keureuja. Nyoe gaji nyoe adalah membantu dari lakoe tanyoe. Kareuna tanyoe lheueh tameukawen mak meutuwah, tanggong jaweueb adalah buet linto tanyoe mak meutuwah. Kok jai daerah tanyoe mak jinoe, meunyoe linto gasien, tanyoe kaya, hai tueng linto mak daerah gob mak meutuwah. Nyoe cukôp jai kasus di donya nyoe, terutama tanyoe di Aceh, meunyoe ureuëng inong kaya, hai tueng lé lakoe. Mak lakée meu'ah. Faktor 2025 mak jinoe, keujadian jinoe di Aceh 2025 meubalek surah. Meunyoe jameun kamoe agam taleuek peurumoh, tapi 2025 nyoe ureuëng inong mak meutuwah taleuek lakoe. Kan hantom mak deungoe 2025 ureuëng inong taleuek lakoe mak kan? Hantom kan? Nyang keu malam nyoe mak deungoe. 2025, ureuëng inong geutaleuek lakoe, alias geujak pasah lakoe. Pakon geujak pasah lakoe di ureuëng inong? Dua boh faktor mak meutuwah. Nyang peurtama, linto gobnyan gasien. Nyang keudua, linto gobnyan paé leumoh. Abu, nyoe lakée meu'ah, nyoe huköm yôh. Pakon geupasah lakoe? Nyang peurtama paé ka leumoh, nyang keudua adalah ka gasien. Lam huköm kitab, hana wajéb pasah lakoe gasien, hana wajéb pasah lakoe leumoh paé. Peue leumoh paé aneuk ka nam boh sapo ka? Nyoe Abu Icah aku. Nyoe lakée meu'ah mak kon droeneuh, ureuëng inong daerah lôn idéh. Pat teungku i langét, itoh ék prem-prem. Halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Boh até gadôh. Orang kaya mati. Raja-raja mati. Orang kaya mati. Orang miskin mati. Raja-raja mati. Rakyat biasa mati. Pak Gusi mati. Teungku Imum mati. Mak kah, yah kah, adakah hi? Teungku Herman, bane mati tu. 1000 tahun lagi. Kok jarang-jarang mak, nyoe kutéh aneuk miet lé, nyoe kutéh. Meunyoe galak pasti, pasti, pasti jeuet meunyoe galak. Ka, sambong nyak meutuwah, mangat geudeungoe lé mak lé ayah pun acara gata gabeuet di gampông. Sambong boh, beukompak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Sambong. Lalu mak ka hana tiga, nyang lagèe ibu cung balè. Bèk hana dong. Makanya neuboh yum. Ilôn na lôn kalon maka ngon mata ulèe. Lôn woe jak seumeubeuet watèe nyan, nyan manyang woe beuet dah. Aneuk miet jinoe iputa, iputa ija krong, ijak bajèe ipehapi-hapi ija krong. Mai oh mai mak akôb lakoe kak mai. Nyan ngon mata lôn kalon mak, ngon mata lôn kalon. Aneuk manyak jinoe, ka aneuk manyak inoe, aneuk manyak jinoe. Mai oh mai mak akôb lakoe kak mai. Na aneuk sidroe ngon sidroe bangai. Alèh pai teupui mak akôb sidroe ngon sidroe bangai. Aneuk manyak jinoe woe beuet. Dumpeue jeuet kareuna kana TikTok. Ikheun lé ngon, ka pike kah mantong jeuet keuh. Ilôn jeuet usyit. Ilôn na geubloe kaset India lé ayah ku. Aciklar ki, I tell you, ikni lalu atudu. Kabi mushe-mushe, how are you? Kabi mushe-mushe, hai dudu. Kabi, kabi, pucung siga. Lagu-lagu India, bak ujong ka bahasa Aceh, alah, aneuk arah katée. Nyoe hati-hati lagu nyan. Hanya bék galak-galak lagu India nyan meutuah. Lagu India nyan han tateupeue makna nyan. Mak tanyoe kok galak asai ka India ka gok-gok ulée asai ka India. Arti tan tateupeue. Kadang lagu My Darling nyan meunoe makna nyoe kadang, kadang lôn peugah. Rukok Lukmana rukok kumando. Kutang deh hake ka kundo. Kadang, kadang nyoe kadang, kadang lôn peugah nyan ka hana tateupeue arti. Makanya bék galak-galak nyak lagu India na deungoe. Nah, lôn tes lom. Pertama niet dua bar. Lhée teukeubi rukon jih. Peuet Fatihah. Rukuk limong nyang bicara. Nam i'tidai. Lapan taduek. Geunab sikureueng. 10 hasé. 11 seulaweuet. 13 takheun. Teurtib kanan, nibak teurtib beumeuaturan, nibak buet insan tapeubuet beuna carông, carông, carông nyoe. Ka nak sambung saboh teuk. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Sambung. Alhamdulillah, nyan nyoe mak aneuk tanyoe. Nyoe beureukat na tajak jok beuet. Mak, sambung keu beureukat acara malam nyoe. Hana payah-payah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sambung, mak. Bèk ka kikah lé. Hana kompak, hana kompak. Ulang, mak, ulang. Nyoe keu beureukat acara. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sambung, mak. Alhamdulillah, carông Abu peurumoh tanyoe. Ya, nyoe keu beureukat acara. Bak droe na Abu, bak droe, bak droe na Abu. Keu beureukat acara, hana payah-payah. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qara'tal Qur'an. Sambung. Eh, hana sambung. Oh, Teungku payah, payah. Sambung ya, sambung nyang payah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kathib, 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 kathib. Nyan meunyo disambung, Tanzilal Azizir Rahim sampai waladhdallin, amin. Carông, carông, carông. Meunyo galak pasti, meunyo galak pasti, pasti jeuet. Mata mirah. Leumah Bang Dolah, nek. Anu, ikei kupiôh dakwah, ha. Mandum jeuet. Is abang jahat. Aduh. Bèk neupiké hana sapeue nyan. Nyan. Oh, Dek Tia Monica. Sadaqallahul azim, gaséh, man. Alah, cara mandum jeuet. Nyang mé tateh mandum jeuet nyan. Kalau memang cocok. Hana. Pulang, mak. Habéh. Hana lé, habéh surah, ha. Mandum jeuet nyan. Soe bloe kaset nyan, soe bloe HP. Mak, mak ngon ayah bloe HP. Pane mungken jak bloe lé Teungku Geuchik. Jak bloe lé Teungku Imum nyan. Woe lom bak sot mak meutuwah. Mak Abu Risyik lôn banmandum. Mak, tanyoe kaya di gampông nyoe mak meutuwah. Jak pasah lakoe teuh, uwab dua boh faktor bunoe. Lakoe gasien, han geubi pasah lam kitab. Lakoe tanyoe leumoh paé, han geubi pasah mak meutuwah. Kiban cit jeuet tapasah mak meutuwah, ban-ban kawen nyoe huköm bacut. Dalam kitab Matan Takrib, kitab ubeuet nyang tanyoe-tanyoe beuet i dayah mak Abu meutuwah. Apabila ban-ban neumeukeuluwarga mak, na limong macam bak linto droeneuh, barô geuyue pasah. Nyang peurtama linto droeneuh pungo. Ban tameukawen ka. Mandua ka pungo. Bagian khém ngon tembok. Nyan geuyue jak pasah, nyan jeuet pasah. Nyang keudua mak barô jeuet pasah, linto droeneuh na peunyakét budok. Peunyakét budok nyan adalah peunyakét duroh asoe. Jaroe duroh, asoe duroh, sampai mandum-mandum duroh. Nyan jeuet pasah. Nyang keulhèe mak barô jeuet pasah lakoe. Apabila na peunyakét bak linto geutanyoe, supak, supak nyan lagèe bajèe pak keramil geutanyoe, kuréng-kuréng bak tuboh geuh. Kuréng nyan kan glum, supak meunular peunyakét nyan. Nyoe mak meutuwah geuyue pasah lakoe bèk meunular bak geutanyoe, bèk meunular bak aneuk. Nyang keuseulanjutnya jeuet pasah lakoe mak meutuwah, ban-ban neumeukawen, jab saban lagèe droeneuh nyang geuyue pasah. Nyan huköm, lakèe meu'ah bacut. Jinoe peue pasah lé, cit eu sinyak SMA jak sikula ka. Kuliah aneuk, pasah lakoe, pakon pasah lakoe, ka deuh linto laén. Ka pasah lakoe, tapi keu ka paih linto laén, saban sipaé lagèe linto nyoe. Pat beda mak meutuwah. Yeh, igoda lé Iblih mak meutuwah. Iyue pasah kareuna tanyoe na péng. Lakèe meu'ah mak meutuwah. Keujadian seuhari-hari di lapangan jinoe. Cukup jai jinoe ureueng inong lakèe taleuek droe bak lakoe mak meutuwah. Asai woe kamoe agam, neucre keudeh lôn. Tawoe lé singoh lom, neucre keudeh lôn. Sabe-sabe talakèe cre bak lakoe. Mak, geutanyoe nyang lakèe cre bak lakoe, jangankan syurga Allah, jangankan syurga, bèe syurga han meuteumé com. Ureueng inong nyang yue lakèe cre droe bak lakoe, jangankan syurga, bèe syurga mak meutuwah han meurumpok com, naudzubillah. Lakèe meu'ah mak meutuwah, bèk yue cre-cre droe bak lakoe mak meutuwah. Keujadian han ék geudeungoe lé ureueng agam, watèe talakèe cre, geucre lah lé ureueng agam. Ka kutaleuek ka siribèe, ah, payah klik. Pakon taklik, ka iwèh jén. Aneuk teuh na meulhèe boh sapo, taneuk muwoe lam, han jeuet lé pakon, kareuna ka taleuek lhèe. Jeuet muwoe taleuek lhèe, peucina buta. Kiban cara cina buta nyan, beulagèe huköm kitab barô jeuet. Jinoe kon meunan, peucina buta, lheueh peucina buta jok péng 5 juta, langsong italeuek. Woe teuk, nyoe zina. Kiban cara teungku huköm cina buta, nyoe pat meunasah jak beuet, nyoe pat balèe jak beuet. Tanyong bak teungku di gampông, kiban huköm cina buta nyang asli, nyang jeuet tamuwoe lom. Keunan mak ikheun bak lagu, meunyoe taleuek lhèe, han jeuet tamuwoe, hareuem hai adoe dalam agama. Ikèe han kutem, meunyoe adék muwoe, malèe hai adoe ngon ureueng lingka. Nyan taleuek lhèe, han tadi muwoe malèe teuma. Han jeuet nyan teumaleuet-maleuet lakèe cre. Lheueh tayue cre, paih geucre. Lakèe meu'ah Abu, peureulèe jak beuet tanyoe ureueng agam linto-linto, leubèh-leubèh nyang galom kawen. Bèk bacut-bacut ka teumaleuek lam rumoh tangga. Ladôm takheun, nyan ikah, meunyoe ka teubiet dari rumoh, rhot taleuek dua teuh lhèe. Ureueng inong iteubiet teuk, meunan iteubiet, ka rhot taleuek lhèe. Nyang geukheun adalah taklik peutempo. Ataupun nikah meunyoe ka kheun, meunyoe kayue cre droe sabe-sabe watèe kuwoe lôn, sabe-sabe kayue cre, tanyoe rhot taleuek dua teuh, 100 ataupun 10 ataupun 1 juta rhot taleuek. Ilakèe cre lé ureueng inong, neucre keudeh lôn, nyan taleuek hana payah taleuek lé Bu, langsong rhot kareuna ka lheueh tataklik. Apabila ka lakèe cre droe keu bak lôn lom, ikah rhot taleuek lhèe ataupun 10. Hati-hati ya Bu, rot huköm. Huköm teumaleuek, Abu lakèe meu'ah huköm yôh beuet malam nyoe. Droeneuh teungoh neutoh èk, ureueng inong di dalam kamba, bak neutran-tran èk, Hai tem teubiet ék kreueh, neukheun, "Ka kutaleuek dek kah, lhèe pham rot ék." Nyan taleuek-taleuek sigoe rot ngon ék. Taleuek nyoe Abu hana meucéh deungoe lé peurumoh. Ikheun lé ngon bak keudè, "Kiban kah ngon peurumoh keuh, ka kucre jih lhèe." Teutab rot lhèe Abu. Hati-hati bak teumaleuek. Hana meucéh syarat beu deungoe lé peurumoh. Teungoh taduek-duek sidroe tataleuek, "Ka kutaleuek kah," hana soe deungoe, nyan huköm Allah rot. Makanya ureueng syik lôn peureulèe jak beuet. Peupeunoh meulasah, peupeunoh balè, supaya geutanyoe mangat geuplè rahmat Allah lam gampông Babah Krueng. Amin ya rabbal ala. Mak meutuwah, lôn peugah sigoe teuk, alhamdulillah, droeneuh kaya di gampông nyoe, neutem biaya lakoe nyang gasien mak meutuwah. Paleng awai tamong syeuruga, meusapat droeneuh ngon Siti Khadijah. Itu yang pertama. Yang kedua, ureueng inong paleng awai tamong syeuruga. Soe teungku? Siti Aisyah, peurumoh Nabi. Begitu romantisnya Aisyah dengan Rasulullah mak meutuwah. Luar biasa romantis Aisyah. Salah saboh adab ureueng inong mak, hanjeuet éh sigohlom woe lakoe mak meutuwah. Nyoe adab dalam kitab geupeugah. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk that mak. Teungku, ikèe han kutem lakoe kèe poh 3 barô geuwoe bak keudè kupi. Hana meuteumeung yak-yak meujaga nyan. Gadoh geuduek bak keudè kupi keudroe, geuwoe poh-poh 1 malam. Abu lakèe meu'ah, tanyoe roh tawoe jula-jula kadang, tacok akhlak Rasulullah. Salah saboh adab Aisyah, hana neuéh sigohlom Rasul geutanyoe woe. Teulat woe di masjid bak watèe nyan Nabi geutanyoe Abu ureueng syik lôn banmandum. Sehingga watèe geutok-tok pintoe geubi saleuem. "Assalamualaikum." Lhèe goe geubi saleuem Nabi. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ternyata Aisyah teungeut tapi kon geusengaja. Bak neuduek neupreh Rasulullah, teungeut bak neuduek. Lhèe goe geubi saleuem Nabi, hana neujaweueb lé Aisyah, neucok Abu seurban Nabi, neuploh seurban Nabi, neuleueng bak pintoe rumoh, neuéh Rasulullah Abu ureueng syik lôn bak pintoe rumoh, nyan ban akhlak Nabi nyang dapat tacok contoh lé geutanyoe sebagaimana disampaikan lé Allah dalam Al-Quran, "Laqad," kiban? Kiban mak, ka tuwoe lôn? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Nabi suri teladan yang cukup gèt yang dapat kita contohkan. Seorang nabi, hana donya nyoe meunyoe hana nabi, geuleueng seurban Nabi rida, neuéh bak pintoe rumoh mak meutuwah. Na mak lakoe tanyoe mak nyang model-model lagèe nyan. Teulat geuwoe rumoh geubi saleuem lhèe goe hana tajaweueb, geucok bajèe jakrong geuleueng bak pintoe rumoh. Na mak? Na abu lagèe nyan akhlak tanyoe? Hana. Droeneuh teungku na, saban lagèe droeneuh cit. Bahkan paleng parah tanyoe lakoe watèe tawoe poh 3 malam, nyoe lakèe meu'ah. Gara-gara tanyoe woe jaga teutangga sampoe rumoh. Leubeh-leubeh ureueng agam mak yo keu hantu. "Oh, buka pintu!" Saleuem-saleuem, "Buka pintu! Buka pintu! Buka pintu! Hantu!" Padahai ôn geurusong, bak mata keu hantu. Karena geusun, lakèe meu'ah abu, na nyang geusun ureueng agam, ya toh i payah peugah, payah peungeuh lé peurumoh. Ikèe hai kulis ureueng agam nyan. Iya keu hantu mak meutuwah. Hanjeuet abu lagèe nyan tanyoe, nyang tanyoe peugah watèe tawoe jula bèk sampoe jaga teutangga, leubeh-leubeh Honda knalpot jak uneun. Pam! Ya, kata kerja. Su Honda knalpot nyoe jaga rumoh-rumoh gob. Ya, tabi saleuem, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Lhèe goe tabi saleuem. Na taéh bak pintoe hana. Tatrom pintoe-pintoe, handsan sapat pintoe. Takheun bak peurumoh, "Kiban teungeut keu lagèe manyèt." Nyan abu akhlak tanyoe. Tapi Nabi neuleueng rida di hadapan pintu rumah. Dia seorang nabi tidur dalam keadaan lupi nan di luwa neuéh. Sehingga Aisyah watèe neuéh malam seuréng neupeuduek jaroe ateueh dada Rasulullah. Karena Aisyah watèe neuéh malam mak neupeuduek dada di ateueh lakoe, lupi lagèe keunong éh nyang ban lupi dada Nabi mak meutuwah. Watèe geupeuduek jaroe Aisyah, lupi lagèe keunong éh. Beda mak ngon lakoe geutanyoe. Tanyoe taéh malam ngon lakoe, tapeuduek jaroe ateueh dada lakoe, teukeujot teuh, tapike lagèe tapeuduek ateueh kompor. Eh! Kan lupi teukeujot tu, su'um dada lakoe. Pakon su'um dada lakoe? Lakée meu'ah mak, lakée meu'ah abu, kon lôn jak hina droen, kadang geu-ék u siuroe troh meu-20 bak, bak geumita nafakah. Geupuwoe keu droen mak, ék lupi dada geuh. Bulée-bulée dada meusangkôi cong u deh. Nyoe bu, nyoe kon lôn jak hina droen. Hék that mak kamoe lakoe mita raseuki mak. Hék that-that mak meutuwah. Paleng jujur, paleng seutia lam donya nyoe hana laén ureuëng ék u. Ongkoh ék 10 ribée, ongkoh treun hana geubi, geutem treun lakoe geutanyoe, han geutem éh cong u. Nyoe seutia that ureuëng ék u. Mak abu ureuëng syiek lôn mandum, abu tanyoe watée jaga Aisyah teukeujot kareuna hana Nabi, preuk geubuka pintoe, watée neueu Rasul teungoh éh, neuklik Aisyah, neulakée meu'ah, "Ya Rasul, neupeumeu'ah lôn ya Rasul. Hana sengaja lôn ya Rasul lôn éh. Bak lôn duek-duek bunoe ya Rasul, teungeut lôn hana sengaja. Rubah bak lôn duek, neupeumeu'ah lôn ya Rasul." Apa abu jawaban daripada Nabi? Rasul geutanyoe juga menangis minta maaf sama Aisyah. "Aisyah, lôn nyang salah Aisyah. Tuwoe lôn peugah teulat lôn woe di masjid Aisyah." Neukheun lé Aisyah, "Kon droen ya Nabi ya Rasul, lôn salah." Geukheun lé Nabi, "Kon gata Aisyah, lôn nyang salah." Saling salah menyalah mak. Aisyah neupeusalah droe, Nabi neupeusalah droe abu. Nyoe ban akhlak Rasul Aisyah dalam rumoh tangga. Tanyoe abu sigoe-goe kadang dige teuh. Roh tatunyok jaroe ateueh peurumoh. Cit kah nyang salah. Geubeudôh ureuëng inong geusilak jakrong, cit droen nyang salah. Sineuk tatunyok ateueh peurumoh teuh, limong neuk peurumoh teuh linto, droen nyang salah. Cit droen teulat neupuwoe breueh, cit droen teulat neupuwoe eungkôt, kiban kuyak magun. Nyan bak ureuëng inong daerah gob. Inoe peusosoh keudeh, ureuëng inong jinoe kok saleh-saleh mandum. Mandum taat ureuëng inong jinoe, ureuëng inong inoe mak. Watée takalon asoe syeuruga mandum keudeh. Amin ya Allah. Malam nyoe taat. Singoh beungoh, ho, malah kuteupue lôn. Mak meutuwah abu ureuëng syiek lôn mandum. Beusaléng romantis. Dumna Rasul romantis ngon Aisyah, dumna Aisyah romantis deungon Rasul. Dikala Rasulullah, Aisyah neujieb ie. Ya, contoh, nyoe surah na bagah muphom. Aisyah neujieb ie mak. Ya, neujieb ie Aisyah. Nyoe saboh geulah berdua, romantis Nabi. Watée geujieb ie Aisyah. Contoh, bismillahirrahmanirrahim. Ka meurumpok jieb ie. Nyang keuneuk peugah surah, nyoe neujieb ie Aisyah ayo. Meuncit bibi Aisyah, watée neujieb lé Rasulullah geuseutôt bunoe. Teuntang teuh meuncit bibi Aisyah, neujieb lé Rasulullah nyang ba romantis. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang ban romantis Aisyah ngon Rasulullah. Tanyoe na lagée nyan, na si romantis pajan, ban-ban kawen. Meunyoe ban-ban kawen mak romantis tanyoe ngon linto, oh, abu luar biasa. Umu 7 uroe pajoh bu lam kaso geidang. Ban-ban kawen mak meutuwah cukup romantis tanyoe. Teukeudi linto tanyoe teungoh geuduek lam kaso, ka geupajoh bu lé nyoe. Meukumat bu bak bibi geuh, geukheun lé rabarô geuh, "Abang, ada nasi di bibir, abang adek pinah." Geuntot geuh. Ban-ban kawen. Nyoe mak nyoe lakée meu'ah daerah gob lôn peugah. Cukup romantis ban-ban kawen tanyoe. Kon droen ureuëng inong daerah gob. Nyan watée jak bak pesta mak meutuwah, mumat jaroe, pulop-pulop jaroe nyan. Oh, ya masya Allah, romantis. Sang-sang han leukang lé watée takalon. Sang-sang si permaisuriku sehidup semati. Ban-ban kawen, jak bak pesta meuki meusireuk ngon kilét pisang peurumoh geutanyoe, tadhot gob-gob. Saboh kilét pisang barak u, rubah peurumoh lôn, ban-ban kawen. Na aneuk meulhée boh sapo jak bak pesta, ureuëng inong bak geujak kareuna ka tumbon geubacut meusipak batée, pham! Rubah geuh. Takheun lé tanyoe linto, ikah cit buta. Ka ka-eu aneuk batée, peue ka sipak. Ye, abu ureuëng syiek lôn, bunoe cukup romantis ban-ban kawen. Kana saboh aneuk buta deungon peurumoh teuh. Nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe ban-ban kawen luar biasa Abu tanyoe. Tajak u Banda Aceh keudeh, ta-um peurumoh teuh bak pruet tacupet luar biasa. Kamoe agam han jeuet peuleueh dafah. Jangankan dafah, geuntot hai teubiet. Geu-um luar biasa romantis, watèe takalon ya masya Allah, sang-sang si ureueng sakét i likot. Luar biasa, bak pruet geumat, bak takue geu-um ban-ban kawen. Na dua boh aneuk watèe duek Honda, peuduek bak pham. Pham. Hana lé romantis. Na lhèe boh aneuk ureueng inong bak sila Honda geumat. Am. Bèk rhot geuh. Teukeudi di ureueng inong hawa geuneuk romantis masa muda, geuneuk mat bak pruet lakoe geuh. Geukheun lé lakoe, "Keudeh lom, keudeh lom. Gli, gli, gli," ku. Ka tuha Bu ka gli, meunyoe barokon umpung pae labah hana gli. Kemah Bu, kemah. Ka tuha ka gli, alah, hala tastalih. Ka hana hanjeuet Abu, hanjeuet Mak, beuromantis mak meutuah. Meunan geuajarkan lé Rasulullah. Karu soe nyang hana karu lam rumoh tangga. Meu Aisyah na cemburu, makanya mak droeneuh hana wajéb cemburu keu lakoe. Hana wajéb. Makna cemburu nyoe jak boh ateueh lakoe. Meunyoe tanyoe cemburu keu lakoe, hanjeuet jak mita keureuja. Tanyoe asai lakoe steady bacut ka, nyan bak rumoh inong teuh lom. Nyoe nyang geumaksud cemburu di sinoe. Nyoe kon na ureueng inong mak kon droeneuh kulakèe meu'ah beurayeuk that. Ureueng inong daerah lôn sabe lôn peugah, pat teungku i langét. Inoe hana, asai lakoe hi gleh bacut keunong ipatu ôk meusebeng, bajèe rapi ka brok zan, sang-sang ka meucewek laén. Nyoe meunyoe lagèe nyoe zan droeneuh keu suami neuh mak, han mudah raseuki. Taho hanjeuet geujak. Makanya ureueng inong hana wajéb cemburu mak meutuah. Mak, ureueng inong hana wajéb pareksa HP lakoe. Nyang ka karu. Meunyoe tapeugah hana wajéb pareksa HP lakoe, karu aju. Hana wajéb. Teukeudi lakoe droeneuh kadang roh geuminong laén, watèe neubaca sakét até neuh karu. Bah meugeuminong deh, resiko geutanggong keudroe ngon Allah. Neupeuingat beugöt-beugöt. Bèk jak pasah lakoe gara-gara jak meukawen laén. Teuseurah geuinan, dosa geutanggong jaweueb ngon Allah singoh. Nyang lôn neuk peugah mak meutuah, begitu romantisnya Rasulullah. Satu gelas bersama minum air. Nyan ban akhlak Aisyah ngon Rasulullah. Sampai tuha. Tanyoe kon mak meutuah. Meunyoe ka tuha hana lé romantis, ka tuha teuh. Abua éh u timu, mawa éh u barat. Sidroe éh u yup, sidroe éh ateueh. Ka tuha di ureueng agam geuduek susah geuh. Sidroe geutinggai na hana romantis lé geukheun lé ureueng agam. Yoh muda, yoh muda, tagalak-galak keu lôn, óh teuka tuha lôn, hana lé tahawa, óh teuka tuha lôn, hana lé tahawa, centene, centene. U siblah ka teupémé, jipeuék ateueh langsat, jipeuleumpat ateueh mané. Han kabi, han kawèh, han kawèh kadu inan, ata nyan bèk kacukée, ata nyan bèk kacukée. Ka tuha hana romantis lé mak, dosa. Salah saboh adab tanyoe ureueng inong, lagèe lôn peugah bunoe mak, hanjeuet éh sigohlom woe lakoe. Teukeudi ka neuéh mak meutuah, teukeudi geuwoe lakoe neubuka pintu. Pahala ureueng inong ubé raya mak meutuah. Itu yang kedua akhlak Siti Aisyah. Neujaga Rasul dalam rumoh tangga hana geuéh ilée sigohlom Nabi woe. Mak, dalam kitab Irsyadul Ibad, kitab Arab, neupeugét disinan, "Wa yajibu lil mar'ati," wajéb ureueng inong di ateueh peurintah lakoe. Neupeugét lom disinan, salah saboh wajéb ureueng inong kheun ulama dalam kitab Irsyadul Ibad, halaman 89. Apabila lakoe tanyoe mak geubeudôh geujak keureuja, wajéb beudôh tanyoe jak intat linto mak. Nyoe salah saboh lam kitab tasawuf, keuwajéban ureueng inong jak intat lakoe ék pintoe rumoh mak meutuah. Mak, tanyoe ureueng inong hana meucéh keudeh amalan rayeuk that-that mak, jak meuratéb, jak berzikir, puasa sunat, lain sebagainya buet sunat. Meunyoe ék mak, alhamdulillah. Tapi amai ureuëng inong neupeugah lé Nabi bak Fatimah, "Wahai Fatimah, a'malun nisa ita'atu zauji." Amai ureuëng inong mak paleng gét taat kepada suami. Geuulang lom lé Rasulullah, "Wahai Fatimah, a'malun nisa, amai ureuëng inong paleng gét ita'atu zauji, taat kepada suaminya." Neupeugah lé Nabi bak Fatimah, "Fatimah, inna riza zauji huwa ridallah, rida lakoe, wahai aneuëk, rida Allah, wa ghazabu zauji huwa ghazabullah." Murka lakoe, hai aneuëk meutuwah, murka Allah. Adak meudeh neukheun lé Nabi, "Wahai Fatimah, rida ayah lôn, hai aneuëk, gata tamong syeuruga. Murka lôn, hai aneuëk, gata tamong nuraka." Tapi sabe-sabe neupeuingat, geubri hak paten lé Rasulullah kepada suaminya, yaitu Ali. Seungkira manusia nyoe jeuet sujud kepada ureuëng agam selain Allah, apabila manusia nyoe jeuet sujud selain kepada Allah, sungguh mak droeneuh geuyue sujud kepada lakoe mak, nyang brat mak taat. Neupeugah lé Nabi, "Al-mar'atu idza sallat khamsaha wa samat syahraha wa hafazat farjaha wa ata'at zaujaha dakhalat jannata min ayyi babin sya'at." Ureuëng inong nyang pertama tamong syeuruga, mak droeneuh seumbahyang limong boh watée. Na mak seumayang? Alhamdulillah. Nyang keudua, mak neupuasa droeneuh buleuen Ramadhan. Nyang keulhée, mak neutôb aurat mak meutuwah. Nyang jai ureuëng inong mak daerah gob, kon inoe lôn lakée meuáh beurayeuk that mak meutuwah, ureuëng inong daerah gob bak tôb aurat mak nyoe kôb jai salah tôb aurat mak. Kadang-kadang tanyoe tapakée jilbab mak, jilbab Paris tapeukab inoe, watée tabah honda deuh taku-taku teuh mak meutuwah. Nyoe hareuem, dosa besar. Tanyoe linto wajéb tham keupada ureuëng inong apabila iteubiet deuh aurat. Mak, ureuëng inong daerah kamoe ideh Pasi Binéh Laôt, cukôp jai ureuëng inong geuseumeurah bak jalan Lening, bak jalan laju na Lening, na irigasi. Geuseumeurah di gobnyan. Ulée geutôb, tapi punggong teuhah mak lakée meuáh. Makna punggong teuhah, watée geutôb ulée, pha geudeuh geuseumeurah bak binéh jalan. Nyoe geupeunan Islam kafah, ulée tutôb punggong teuhah. Nyan dosa mak meutuwah, jikalon aurat lé agam-agam nyang laén. Nyang leubeh parah lom mak ureuëng inong daerah gob lôn lakée meuáh. Kon droeneuh mak, meunyoe ureuëng inong disinoe malam nyoe mak si asoe syeuruga mandum mak. Ureuëng inong disinoe mandum meuoh cara tôb aurat. Hana nyang teuhah ulée meusidroe pih. Keu nyoe mak kan? Makanya lôn peugah ureuëng inong daerah gob mak meutuwah. Watée lôn jak daerah gob, lôn peugah daerah nyoe mak meutuwah. Meunyoe inoe luar biasa, mak, ladôm tanyoe beungoh tasampoh broh ikeue rumoh teuh, jilbab hana tapakée. Nyoe jalan umum, ikalon lé ureuëng agam laén. Dosa mak meutuwah. Nyang peurtama dosa lakoe hana geutham, nyang keudua dosa geutanyoe mak, nyang keulhée barô ureuëng nyang kalon. Kadang-kadang tanyoe inong mak meutuwah, bajée éh malam, bajée daster, bajée piyama nyan ikheun, bajée piyama daster nyan raya taku mak meutuwah. Tanyoe jilbab hana tapakée, nyan tacok jilbab watée ulée pham tapeuduek. Nyan lagée nyoe. Lewat mugée-mugée gulée mak meutuwah, tanyoe beungoh tapreh gulée. Gulée, gulée, gulée. Piôh, piôh, piôh takheun. Di gulée itamong lam lampôh rumoh, suap itamong. Kiban kak ni peue gulée. Peue neuba uroe nyoe Bang Amat? Nyan Bang Amat boh labu nyan padum saboh takheun. Di Bang Amat mata watée boh labu laén. Karena tapakée bajée bunoe hana jilbab, tatikui di si Amat watée boh labu laén. Boh labu nyan padum sikilo takheun. Ikheun lé si Amat siblah-blah 2 kilo. Nyoe keujadian abu nyoe, keujadian. Nyang preh-preh gulée lôn nyang hana jilbab ladôm. Ladôm mak meutuwah mahkota tajaga watée muda, watée ka tuha tapeuleumah bak gob. Na saboh aneuëk, dua boh aneuëk, tapeuleumah mahkota di keu gob. Contoh mak meutuwah, ilôn seuréng lôn jak beulanja u Panton Labu mak meutuwah. Langganan saboh bak sidroe ureuëng inong janda nyan mak meutuwah. Sabe-sabe tieb beungoh ilôn meunyo hana lôn jak dakwah, lôn jak beulanja u Panton Labu nyan, na sidroe janda nyang meukat gulée di sinan. Aneuëk barô saboh mak, lagak janda nyan, maka keu kujak keunan sabe. Nyan nyoe bu, tapi hana kukawén, galak sagai taeu. Kôb lagak, sehingga teungoh lôn tanyong-tanyong, "Kak, tempe nyan padub sikrek, nyang toh teungku, nyang lipéh peue nyang teubai, nyang pejong bom." Nah, jadi peugah sapeue. Nyang lipéh nyan 2000 sikrek, lhèe krek 5000 meunyoe keu droeneuh Teungku. Meunyoe nyang teubai padub sikrek, 5000 sikrek. Ka boh nyang lipéh-lipéh mantong lhèe krek sabat 5000. Teungoh lôn tanyong tempe, lôn tanyong bayam padub saboh ikat, 2000. Nyang ungu nyan padub saboh ikat, 3000 Teungku, meuhai that lagèe, laén warna. Teungoh lôn tanyong tempe bayam, iklik aneuk mak Abu meutuah. Watèe iklik aneuk mantong lam lingku geucok seunjata rahasia, geuseuleueng sikét. Ah, geuseuleueng. Seungab aneuk nyang iklik nyan. Tahe ku ikèe. Han kukalon, hana mangat. Iroe topi watèe hulèe, jakrong kupakèk, watèe kukalon, ka mangat. Nyan soe salah, mak? Oh, kon salah lôn. Idan galak that pasal lôn. Lakoe nyang salah lé sigohlom meuninggai. Pakon jameun han YouTube aurat. Nyoe kôp jai keujadian jameun Abu taék mato El Herto, taék mato Flamboyan, taék mato BE. Geubidik aneuk ikeue-ikeue gob na hana meugeutôb. Mak, desya nyan aurat. Pakon watèe muda tatôb mahkota, watèe ka tuha tapeuleumah-peuleumah ikeue gob. Nyoe keuh nyoe nyang keu lhèe mak droeneuh. Wa hafizat farjaha, jaga keuhormatan. Tôb aurat droeneuh tamong syeuruga. Nyang keupeuet mak droeneuh tamong syeuruga adalah wa ata'at zaujaha dakhalat jannata min ayyi babin sya'at. Tamong syeuruga droeneuh mak, ho nyang galak pintoe neutamong, aneuk gunci bak droeneuh mak. Seumbahyang cit kana, puasa cit kana, tôb aurat luar biasa mak droeneuh cara tôb aurat. Nyang keupeuet lôn lakèe meu'ah mak, bak taat keu lakoe nyoe, nyoe nyang meukumat mak meutuah. Bunoe berarti. Lakèe meu'ah. Peukara taat keu lakoe sabe-sabe mak salah tanyoe mak. Kiban tapeugèt tanyoe ka ureueng inong mak. Tapi sigoe-goe droeneuh hai mak. Kadang kana sigoe-goe tanyoe. Pakon tanyoe roh beungèh keu lakoe? Gara-gara lakoe ka nyoe mak. Nyoe, lakèe meu'ah gara-gara tanyoe kadang. Makanya iteubiet su nyang kon-kon kamoe inong. Kamoe iteubiet su keu lakoe nyang sigoe-goe. Kiban droeneuh, hana meujeulaih pih jeuet keu agam. Beu-o seuiet, neukeureuja hana tem. Ka desya kamoe Abu gara-gara droeneuh hana tem keureuja lé neumeukawen. Hana neukira nafakah. Roh iteubiet su bahasa lagèe nyan. Nyoe desya kamoe inong Abu. Ka roh neuteubiet su keu lakoe mak. Neulakèe meu'ah mak. Leubeh-leubeh kok mangat cara lakèe meu'ah bak lakoe teuh mak meutuah. Kok brat mangat. Meubak gob tatem lakèe meu'ah salah. Apalagi suami teuh sajan sabe saboh rumoh. Kok mudah talakèe meu'ah. Tapi neulakèe meu'ah bak lakoe neuh, bèk teungoh droeneuh beungèh ngon lakoe. Lakoe teungoh takheun nyan talakèe meu'ah nyan han geupeumaah, beungèh geuh. Kiban cit eunteuk malam watèe ka teungoh sinyak, neulakèe meu'ah beugöt-göt. Lakoe, tacôm jaroe. Muah, tacôm jaroe. Lakoe, lakoe, lakoe. Eh, lakoe. Bèk ilèe neuék. Tapeumeu'ah lôn meunoe roh kukheun keu gata nyang macam-macam. Thang lôn rasa meunyoe ka watèe nyan geupeumeu'ah mak meutuah. Geupeumeu'ah. Mak, pahala droeneuh ubé raya taat keu lakoe. Neucôm jaroe lakoe ubé raya mak pahala geupeugah lam kitab. Sibeurangkasoe ureueng inong nyang meucium tangan suaminya, geubi pahala droeneuh mak, lagèe ka neujak u tanoh suci, neujak com Hajar Aswad, leubeh rayeuk pahala neucôm jaroe lakoe mak meutuah. Keutimbang neujak u tanoh suci neujak com Hajar Aswad, leubeh rayeuk pahala geubi com jaroe lakoe mak meutuah. Peue lom lakoe droeneuh mak itam hi Hajar Aswad. Eh, lakoeku sudah pulang Hajar Aswad. Sini biar adek cium. Muah, lucu. Nyoe, nyoe, mak, ya. Mantong hi lucu bahasa, tapi lam kitab nyang geupeugah, rayeuk pahala tacôm jaroe lakoe. Nyang bèk neucôm lakoe gob, itu puk neuh. Jaroe lakoe droeneuh com. Nyoe mak pahala droeneuh ureueng inong. Rayeuk that-that pahala. Abu geupeugah lam kitab, ajak istri jalan-jalan lebih baik daripada iktikaf di masjid sebulan. Ketimbang tajak iktikaf di masjid sebulan. Pribadi lôn Abu, han ék lôn iktikaf di masjid, tapi tajak peumeu'en peurumoh ngon aneuk sigoe-goe, refreshing kheun, pahala geubi lagèe taiktikaf di masjid. Pakon ureueng inong iseulingkuh, pakon ureueng inong ikeureuléng agam laén, padahai watèe imeukawen, imeucewek ureueng inong tanyoe ngon linto gob nyang gasien, padahai tanyoe peungusaha kaya, pakon dôh ikeureuléng ho laén. Mungkin karena tanyoe hantom tabi watèe keu peurumoh teuh. Nyoe keuh nyoe Abu hana yum kaya bak ureueng inong. Keuh nyoe mak kan? Na peureulèe péng seumata-mata droeneuh mak? Hana Abu. Péng pih peureulée, keuseunangan peureulée. Nyoe i rumoh cukôp hék nyoe. Dapur, sumur, kasur. Lhée boh buet ureueng inong, mubutée ureueng inong. Bak geuseumeurah. Nyang na geu-eu langét donya, donya langét. Makanya tanyoe nyang kaya, adapun hana kaya, ka hana sigoe minggu sigoe, sibuleuen kubah buet tanyoe agam bék keureuja, jak peumeu'en peurumoh, jak peumeu'en aneuk, ho nyang galak, bibih nyang na péng, dan mak droen bék na pasa beutroh u Sabang. Han troh u Sabang meunyoe neupasa milakoh na péng, iho blah dih laôt jih troh. Neu-eu lakoe si kaya peuwasit, kaya dum ho jeuet jak. Abu nyoe lôn wasit bak droeneuh, neupatéh han neupatéh, cikalan di dalam gampông keujadian pingan. Watée meucewek peurumoh geutanyoe, ngon linto mupéng tan. Pakon? Hana tabi keuseunangan dalam rumoh tangga. Ureueng inong cukôp hék dalam rumoh tangga. Mak abu ureueng syik lôn banmandum, woe lom bak thot meunoe mak. Bék neukheun barang kapu. Keu lakoe, teukeudi ka neukheun neulakée meu'ah, supaya geutanyoe bék dosa ngon rida Allah, rida lakoe bah bunoe, rida Allah. Murka lakoe, murka Allah. Droe nyang, ha, droe ikeue. Keunoe aku bi seudeukah, bagah. Ju. Droe sidroe empat. Keunoe. Ha, bagah nyoe kubi seudeukah. Poh 12 leubeh. Poh 12. Bagah ju. Nyang dua beukah daun beka. Sibak ganteng. Bagah, bagah ju. Berak nang kadang reunoe kadang nggah seratus reunoe. Ya, bang. Lu beukah teuôt dah kau. Ya, nyoe beureh dua. Nyoe kan hi sibak agam, ya. Awak droe ka meurumpok kado nyang pat dua. Iroe soe nan? Muhammad Fajar. Muhammad Fajar. Iroe keuh? Muhammad Fatin. Muhammad Fatin. Muhammad Fajar, Muhammad Fatin. Fatin Fajar. Fajar Fatin, eh. Kalau cocok dua. Iroe keunan ayah inoe? Nah. Pak ayah kah? Pak ayah? Ah, jak Banda. Oh, jak Banda. Zina. Apa ngalong ika? Jak Banda. Mak na inoe? Nah. Pak mak ke? Ipak. Ipak je mak gop tu. Pak. Iroe keunan ayah? Nah. Pak ayah? Bak keudè. Oh, bak keudè. Mak pat? Nama inoe? Ipak. Oh, ipak cit. Ya, alhamdulillah. Ya, mak kah ayah ka mak keudè nyak kan? Ya, ayah bak keudè, mak empat bak dakwah kah? Ya, nyoe meunyoe jeuet ka jaweueb, awak kah meurumpok seudeukah. Meunyoe han jeuet ka jaweueb, bye bye. Ya, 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 aku bi ni. Ka. Nyoe lôn tanyong bak gata jaweueb beujujur. Beuh? Iroe pih lagèe nyan, jaweueb beujujur. Meunyoe han jeuet ka jaweueb, hana meurumpok seudeukah. Nyoe bak soe lé tanyong? Bak droe bak nyoe? Bak droe lé. Oh, bak droe lé. Ka. Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Sayang keu mak. Keu mak. Nyang meunyoe sayang keu mak, geudeungoe lé ayah i Banda geutrong keunan. Ka, bak droe. Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Sayang keu mak. Sayang keu mak. Ka cocok dua ka. Nyoe peukawen dua. Teungku Imum, keunoe. Sayang keu mak. Nyoe beutôi, beutôi. Nyoe aneuk nyang saleh bandua. Abu lakèe mak, wajar sayang keu mak lé. Mungken jih na deungoe dakwah lôn keunan bak TikTok, ah. Nyoe beutôi jawaban, sayang keu mak. Lam riwayat geukheun lé pemuda, "Ya Rasul, keu soe lé lôn bakti, ya Rasul?" "Ummuka." "Keu soe lom, ya Rasul?" "Ummuka." "Keu soe lom, ya Rasul?" "Ummuka." "Keu soe lom?" "Abika." Watèe geutanyong lé seorang pemuda, "Keu soe lé lôn bakti?" Geujaweueb lé Nabi, "Keupada mak." "Keu soe lom?" "Mak." "Keu soe lom?" "Mak." Lhèe goe geuseubut mak. "Keu soe lom?" Barô keu ayah. Pantas awak droe keuh jawaban beutôi nyoe sayang keu mak ilèe, ya. Watèe geutanyong lé Rasulullah, lhèe goe geuseubut mak. Berarti lhèe boh mak sidroe Ya. Mubuet. Nyan meunyoe lhèe boh mak sidroe ayah ka habéh ka, buet mak habéh ka tu. Han geuteumu rumoh ka. Maksud jih lhèe goe geuseubut mak. Nyan, nyoe lôn tes. Meunyoe jeuet, meurumpok seudeukah, meunyoe hana jeuet, akan hana seudeukah kado dah kan. Nyan, bak soe lé? Bak Al-Fatih, bak Al-Fajar. Al-Fatih. Fajar. Al-Fajar lé. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil Alhamdulillah. Ka droe sidroe teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. من شر ما خلق، ومن شر حاسد إذا وقب، ومن شر Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Alhamdulillah. Sidroe na salah bacut, sidroe na salah bacut. Berarti péng bunoe janji Teungku bi 100 ribèe sapo karena salah, berarti 52 bagi, hana salah Teungku, kan ya? Ha, berarti bagi 50 ribèe sapo dua. Bak soe kujok lé? Meunyoe péng bak kah, enggak, enggak, enggak. Meunyoe péng bak kah, meunyoe yue keunoe. Hanjeuet jok keunoe lé. Ha, nyoe pat péng 50 ribèe sapo. Nyoe padum nyan péng? 100 bagi dua keu Abang Fikar, Abang Al-Fatih 50, ka bicah tu. Oh, bèk, na péng bicah. Ya, enteuk ata kuah bagi ni, jalak utan. Tuh. Ya, hana ka bagi meuramah ngon. Ya, cok sidroe 50. Cok sidroe 50. Ya, salam. Meutuwah, beumalem, beukaya, beuneuet dan mulia. Ya, nyoe pat cok kado lom bak droe. Ya, nyoe bak soe piléh lé. Nyan bak kah sabe nyoe bak kado. Ha, piléh sidroe lé. Sidroe nyang dah piléh. Ka yakin nyan? Alhamdulillah. Nyoe cok keudroe. Ka ciploh na geu lé ureueng nyoe pra soe dalam. Ploh yue, ka priek keureutah yue, priek yue, priek yue. Ka priek yue. Ulôn dakwah kamoe beu teuk. Nya, ploh, nya, ka boh nyoe nyoe keudeh, pura nyan, pura. Pura nya? Likom. Pijak likom. Ka ploh lé. Ha, pura. Salah. Alhamdulillah, pura. Salah. Abu lakèe meu'ah mak, pakon lôn bloe musala, hai nyak meutuwah, musala nyoe sigohlom kubloe ka lheueh kurajah hai lôn. Teukeudi ayah kah, mak kah, beu seumayang ka jok musala nyoe beuh. Ha, ka jak treun yue keudeh, treun, treun. Ya, beumeutuwah awak kah, beumalem, beukaya, beumeutuwah jak tanoh mulia, beujeuet aneuk nyang saleh. Ka jak beuet teungoh ada rayeuk beuh. Ka jak u dayah. Mantong teuseudekah awak ka duek mantong. Ya, aneuk yatim, pat aneuk yatim? Ah, duek inan ateueh, ateueh abéh dakwah tu. Ha, duek ilèe yue. Ah, ka mak, NH ka mak? NH ka? Ya, hana doh lé yo. NH ka? Ya, hana doh lé droeneuh. Ilôn pih hana doh lé. Ka mak meutuwah. Tanyoe adalah poin nyang keuterakhir bunoe adalah Siti Mutiah, Siti Aisyah romantis dengan Rasulullah. Nyang keulhèe mak meutuwah, droeneuh mak beujeuet sibagai ureueng inong lagèe Siti Mutiah, ureueng inong paleng awai tamong syeuruga. Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, lheueh lôn ayah, na ureueng inong nyang paleng awai tamong syeuruga?" Geujaweueb lé Rasul, "Na aneuk." "Soe ayah?" "Siti Mutiah." "Pat gampak rumoh ayah?" "Idéh bak ujong kota Madinah." Penasaran Siti Fatimah, amalan apa yang begitu hebat sehingga si Mutiah paleng awai tamong syeuruga? Geulakèe idin bak Saidina Ali, geujak seutôt rumoh Mutiah, geuba aneuk mak saboh, meunyoe kon Hasan Husein, bèk na salah lôn tuan. Geubeudôh Siti Fatimah, geuba aneuk saboh, nyang ubit Hasan lé Husein, jak seutôt rumoh Mutiah. Geujaklah Fatimah. Ya. Nyang ka geujak mak. Rumoh Fatimah ngon rumoh Mutiah leubeh kureueng 10 batèe mak. Peurjalanan leubeh kureueng sijeuem. Geujak seutôt rumoh Mutiah. Pakon Mutiah nyoe paleng awai tamong syeuruga? Peue amalan nyang begitu hebat sehingga paleng awai tamong syeuruga? Jak seutôt. Geuba aneuk saboh. Alèh Hasan, alèh Husein. Jiôh mak. Trép geujak. Ilôn pih meuteumé piôh hék. Nyan, dan kupike kiban cara kujieb ie lom. Bunoe kamoe cara, Aisyah bunoe kujieb ie ngon Rasulullah kan? Ya, ka troh, geutotok pintoe rumoh Mutiah. "Assalamualaikum." Geujaweueb di dalam lé Mutiah. "Waalaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." Geujaweueb lé Fatimah, "Saya anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husin." Oh, geusalop jeundela lé Mutiah, geutôb lom mak jeundela. "Fatimah, alhamdulillah, hari ini kedatangan tamu spesial anaknya Rasulullah. Tapi lakée meu'ah Mutiah, Fatimah, lakoe lôn galom geuwoe. Singoh mantong tagisa, mungken singoh ka geuwoe lakoe lôn." Teuglong Siti Fatimah i luwa pintoe. Teuingat lam até neuh Fatimah, "Peue cit neupeugah lé ayah lôn, ureuëng inong paleng awai tamong syeuruga." Sombong alaihi salam. Hana geupike panyang lé Fatimah, geuwoe uroe keudua geujak lom. Karena nyoe mak pih ka jula ka troh, tutup pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, dua uroe ngon uroe nyoe ka. Anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husin." "Oh, ikah, oh, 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 oh," buka pintoe laju. Nyang geusalop jeundela lé Mutiah, geutôb lom, "Fatimah, lakée meu'ah jaroe 10 di ateueh ulée. Linto lôn galom geuwoe. Mungken singoh geuwoe linto lôn, singoh mantong tagisa." Geukheun lé Fatimah mak bak Mutiah, "Fatimah, hai Mutiah, lôn jak keunoe bak gata, hana peureulée keu linto gata. Lôn peureulée ngon gata, tapi lakée meu'ah, wahai Fatimah, amanah lakoe lôn watée geujak keureuja, bék na agam laén nyang tamong u rumoh beuh." Tahe Fatimah, geukalon uneuen hana agam laén, geukalon u wie hana agam laén, geukalon u likot hana agam laén. "Wahai Mutiah, buka ju pintoe. Nyan i sampéng gata nyan, aneuëk manyak ubé krup nyoe. Linto lôn watée geupeugah, watée geujak hana geupeugah ubé krup, hana geupeugah ubé baci. Nyan agam pukon?" "Agam, agam, agam, Mutiah." "Lakée meu'ah, nyoe ban mak si Mutiah. Geuamanah lé lakoe teuh, 'Wahai sayang lôn, sigohlom lôn woe keureuja, bék na agam laén nyang tamong u rumoh. Jangankan yah si agam, aneuëk si agam, asai agam hana jeuet tamong.'" Nyoe ban akhlak Mutiah mak meutuwah. Geuwoe lah Fatimah, uroe keulhée geujak lom, geutôb pintoe. Hana geuba aneuëk sidroe geujak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Saya di dalam. Saya yang datang kemarin, lhée uroe ngon uroe nyoe ka. Anaknya Rasulullah, istrinya Saidina Ali Murtada, ibu daripada Hasan dan Husin." Oh, buka pintoe ka lhée uroe geujak. Geusalop jeundela, nyang pintoe teutap han geubuka. Geutôb jeundela, geubukalah pintoe. Geukheun lé Fatimah, lé Mutiah, karena hana geuba aneuëk. "Fatimah, please sit down." "Yes." Nan dupeue makna, mak? "Please, silahkan masuk. Sit down, silahkan duduk." "Yes." Geudueklah Fatimah. Ka meurumpok duek Siti Fatimah. Geukheun lé Mutiah, "Wahai Fatimah, lhée uroe ka tajak, tapiôh tajép ie lé. Gét ka bunoe ka grah ku." Nya, baru meurumpok jép ie Siti Fatimah. Hai peue neukhém ceurita nyoe? Nyoe ka lam ceurita mantong. Muphom surah mak kan? Pati Fatimah geujak uroe keulhée geubuka pintoe geuyue jép ie kan? Geujép laju, "Bismillahirrahmanirrahim." Pane ie u nyan, Mutiah, ata geupeuet lé lakoe lôn baroe. Man ie aqua nyan geusop Mutiah, keu droeneuh Fatimah, ogé ka bunoe ka grah ku. Geujép ie aqua lom. Karena lhée uroe geujak hék geuh mak meutuwah. Bismillahirrahmanirrahim. Idroeneuh nyoe neuduek mangat kacang neupajoh ie neujép ie kée ka bunoe ka grah ku. Karena hana kuteungoh jép ie lé. Ka, nyoe Fatimah teungoh geuduek lam ceurita. Nyang hireuen Fatimah mak, bak meja makan na andok saboh. Andok. Nyang peue? Oh, sumbangan anak nyoe. Seudeukah sumbangan malam ini 960.000. Alhamdulillah. Nyan lagée ramé teuka alhamdulillah mak. Ka? Ija andok saboh bak meja lagée nyoe. Sinut saboh mak meutuwah, nyang sinut. Sinut. Kipah saboh. Kipah. Geukheun lé Fatimah, hireuen geuh. "Wahai Mutiah, nyan keupeue ija andok bak meja makan? Peue lakoe gata watée geupajoh bu geujak manoe? Kon, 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 kon. Keupeue cit? Wahai Fatimah, geukheun lé Mutiah. Ijan dok nyoe, watée linto lôn woe keureuja, lôn sambot linto lôn bak pintoe rumoh. Lôn pusut bajée linto, lôn pusut luweue linto, lôn ba linto lôn u mon, lôn sumanoe linto lôn, manggok Fatimah teungoh geuduek. Wajar lam até neuh, wajar, wajar neupeugah lé ayah lôn, ureuëng inong nyoe paleng awai tamong syeuruga. Nyoe mak buet si Mutiah, mak meutuwah. Tiep uroe Tuhan geupreh linto, hana geujak saho, geuseumanoe linto. Dari phon geumeukawen sampai meuninggai Mutiah, lagée nyan geuseumanoe linto, mak meutuwah. Abu kutanyong bak droen, seulama neumeukawen ngon barô neuh, na tom pernah neuwoe keureuja geuseumanoe droen, Abu? Hana geujaweueb. Hana, hana, hana. Hai mak, hantom pernah seumanoe linto neuh. Astagfirullah. Hai mak, seumanoe linto tamong syeuruga. Nyoe Mutiah. Na tanyoe dah seumanoe linto pajan, ban-ban kawen ibat tailik sipreuk-sipreuk. Alah, bèk tiga-tiga that daprik tamong lam mata ku. Ban-ban kawen lagée lôn peugah bunoe, ban-ban kawen ya masya Allah romantis, manoe tanyoe bersama ban-ban kawen. Aleuh nyan hana manoe lé, hai mak. Mutiah hana malem that, mak meutuwah. Amalan Mutiah lagée geupeugah Nabi bunoe. A'malun nisa ita'atu zauji. Amai ureuëng inong paleng gét geutaat keupada lakoe sagai. Seumayang wajéb sagai bèk tinggai, mak meutuwah. Nyan buet seumanoe-manoe lakoe, mak meutuwah. Nyan mulai seupôt singoh, preh lé lakoe neuh bak pintoe rumoh. "Ye, lakoe ku sudah pulang. Sini biar adék seumanoe." Neupeusuet bajée, neupeusuet luweue, neucok neusumpom lam kulah. Pam! Habéh neusumpom lom san, ba u mon keudeh seumanoe. Sang-sang kon hi gura surah. Nyoe keuh nyoe amal paleng gét droeneuh mak. Neuseumanoe linto neuh, ngon nyan ridha Allah. Ridha zauji huwa ridha Allah. Ridha lakoe meubluh lam syeuruga. Meunyoe murka lakoe, droeneuh tamong nuraka. Ka salah ngon lakoe neuh, hana tueng lé lakoe neuh, jak seutôt lakoe nyan. Puwoe lom u rumoh. Jak seutôt. Hana mupat lé teungku, tigon bak Google, lakoe ku ke mana pergi? Nyan mak meutuwah, udeb tanyoe umat Muhammad beutateumeung tamong syeuruga, bèk gara-gara lakoe nyan tanyoe tamong nuraka, mak meutuwah. Nyoe asoe kitab nyang geusampaikan lé Nabi, mak meutuwah. Hira lakoe beugét-gét. Nyang keudua, mak meutuwah, nyoe kipah kupu Mutiah sebagai penutup. Kipah nyoe, wahai Fatimah, dikala lakoe lôn teungoh geupajoh bu, lôn pot lakoe lôn, wahai Fatimah, mangat meurasa geupajoh bu, bèk iteubiet reuôh, geupot mak lé Siti Mutiah. Geupot. Lagèe nyoe tiep uroe sabe Mutiah, watèe lakoe pajoh bu, geupot geupeungeun lakoe, mak meutuwah. Tanyoe mak lakèe meu'ah mak, na tom pernah droeneuh pot lakoe watèe pajoh bu mak? Na ipat sagoe jih, na kipah angén geupeugah. Ka jeuet lah meunang droeneuh sagoe nyan, na kipah angén geupeugah. Hai mak, seutidak jih watèe lakoe pajoh bu tapeungeun mak meutuwah. Ladôm ureueng inong daerah gob mak watèe woe lakoe hantom na i rumoh. Geuwoe lakoe geutanyong bak mak, "Hai neuk, mak keuhau?" Ikheun, "Mak ideh bak rumoh Kak Ti deh." Rumoh Kak Ti likot, geubuka pintoe, geudong, geuhôi. "Oh! Oh! Oh!" Maté ma ganggu. "Purana ilèe, duek ku." Nyang geuwoe maté ma han geuwoe. Geukheun lé peurumoh geuh, "Inan bu, iyue tutôp sangè." Geubeudôh linto geusalop tutôp sangè, watèe geukalon inan bu ngon kuah ie mata janda. Teungoh geupajoh-pajoh bu ka tabeue, geubuka pintoe geuhôi lom. "Eh! Putana lom, sira pat tapeuduek." "Ilôn kik dapu inan." Di rumoh-rumoh jameun, dapu jameun, dapu tanoh mak meutuwah, pakèk bata nyan, puréh ôn u inan, plôk minyeuk eungkôt, eungkôt masén inan, sira meupeuduek inan, bak geukireuh-kireuh ôn u pat ipeuduek sira, meumat èk mi. Watèe meumat èk mi geucôm, èk mi lagèe. Tabiat ureueng Aceh mak abu. Peue nyang mumat com. Tarah ék tanyoe, ya, tarah ék. Lheueh tarah ék tacom, bèe ék agoe. Hai bangai, ék sit khieng bèe peue kacom. Asai tarah ka rukon, teutap ka suci, hana payah com, teutap mubèe bak jaroe. Nyan geuduek ureueng agam geucungke-cungke ceumeukam. Lheueh geucungke geucom, bèe khieng lagoe. Ka tateupeue ceumeukam bèe khieng, pakon tacom. Nyang taneuk peugah mak meutuah geurah jaroe-jaroe lintong nyoe geujak keudeh u keudè grong-grong. Geujak pajoh bu bak warong. Nyang meukat adalah inong janda. Ma meunyoe ureueng inong meukat abu mak meutuah cukôp, cukôp ruméh-ruméh mukai. He, bikhém, peue bu peureulèe. Ruméh ya masya Allah di ureueng meukat nyan. Tapi meunyoe ngon lintong meukeurok lagèe hantu. Meunyoe ngon linto gob, kok ruméh-ruméh tanyoe ureueng inong. Meunyoe ngon linto droe meukeurok. Makanya mak meutuah beulagak ngon peurumoh teuh. Ladôm ureueng inong mak kon daerah gob, nyoe kulakèe mah ureueng inong daerah gob lôn peugah sabe. Nyoe kon lôn kheun keudroe, lôn peugah ureueng inong daerah gob. Ureueng inong meunyoe jak bak pesta, jak samadiyah, ék mato, ék lhèe reutôh, lagak ya subhanallah, geuboh lip cukôp mirah, geudong pakèk jilbab putéh, geuboh lip beunong sapat lip keudeh bak bibi. Iba pot langén, cukôp lagak-lagak ureueng inong watèe teubiet u luwa mak, geujak bak pesta, ya masya Allah, keunong nyoe lom pui keu nyan MS Glow kheun. Oh, MS Glow putéh muka ikan leubo. Nyang ka tanyang geuboh nyan. Kôp lagak padahai tanyoe mak meutuah geuyue peucantik ikeue suami teuh. Kon ikeue gob. Meunyoe tateubiet u luwa lagèe nyang cantik, ci ngon lakoe teuh beulagèe nyang cantik u rumoh. Meunoe nyang geuajarkan lé Rasul mak, beulagak ngon lakoe teuh. Nyoe ureueng inong watèe teubiet lagak, watèe i rumoh hi geulagèe nani pelet. Igoe hana geusikat, ôk meukeureubeue, kutèe tamong hai teuho teubiet. Kadang geuwoe-geuwoe jak tulak bot, geuéh ngon lakoe, pat bèe bangké tikoh, pat bèe bangké tikoh. Padahai geutik hana geurah. Watèe taeu bulèe geutik jiikat pageue. Ék geuéh linto rumoh lagèe nyan. Ha ék mak meutuah, beusteril, beulagak ngon suami teuh. Taboh lip geubloe lé lakoe teuh Wardah, geubloe lip, geubloe nyoe. Nyoe peucantik di hadapan suami, kan keu linto laén. Nyang meunyoe jak di ureueng inong ka hi hana tateupeue hi pih. Putéh nyang na, nyang putéh muka ka geudepek-depek, ya masya Allah Quran. Ikeue linto gob mak meutuah. Bèk meunan droe mak. Balek surah, mulai singoh beungoh, beucantik ngon suami di rumoh. Ci meungui beugöt, tayue teubiet ureueng agam han geutem teubiet meunyoe lagak. Nyoe pane na tanyoe, ngon pocong lagak hi pocong. Meunyoe i rumoh kulakèe meu'ah mak meutuah. Tapi Siti Mutiah leupah lakoe jak keureuja, hantom peureunah geuteubiet dari rumoh. Geusolek droe, geupreh linto geuwoe. Mak meutuah abu risyik lôn mandum. Nyoe keuh meunoe buet Siti Mutiah geupot lakoe. Geubeudôh bunoe lakoe tanyoe, jak pajoh bu keudeh u grong-grong. U grong-grong nyang layani adalah ureueng inong meukat, cukôp gèt geulayani pakon mangat lagot. Roh geumeukawen laén ureueng babah krueng keudeh ngon dara barô ideh. Meubeungèh teuk tanyoe. Hanjeuet sagai deuh nyang laén. Cit ka geumeukawen laén. I rumoh ka lagèe katron Thailand. Boh pane ék geu-eu mak meutuah. Balek surah. Mak meutuah nyang keu lhèe geukheun lé Mutiah. Nyan Fatimah geukheun bak Mutiah. Nyoe sinut nyoe keupeue wahai Mutiah. Wahai Fatimah. Nyoe sinut nyoe. Lheueh lakoe lôn geupajoh bu. Lôn cok sinut. Lôn sut bajèe lôn. Lôn kheun bak lakoe lôn. Wahai suamiku yang tercinta. Droeneuh jak mita raseuki cula calo. Nak mita nafakah neupuwoe keu lôn. Lôn magun. Hana selera lagèe selera droen. Tabeue, phét, masen, lain sebagainya. Lagèe kon heuet droen. Kadang hawa neupati santan. Kutagun asam keueung hana kutoh. Neucok nyoe pat sinut. Neupoh bak rhueng lôn. Wahai cut abang. Meuanggok Siti Fatimah. Wajar, wajar geupeugah lé ayah lôn. Ureueng inong nyoe paleng awai tamong syeuruga. Mak, sebagai penutup, hargai suami. Linto geutanyoe, lakèe meu'ah jak mita raseuki u laôt. Lakèe meu'ah abu kon lôn jak hina ureueng jak u laôt. Ureueng jak u laôt, mak, nyang bunoe lambot hanya bunoe. Meuhapit-hapit, meuhapit-hapit na. Nyoe lambot. Geutoh ék hana mangat lambot. Geutoh ié hana mangat lam bot mak, meuhayôn-hayôn bot mak, han meurasa mak. Takheun lé tanyoe, teungku ka biasa bak nyang bui laôt. Meunyoe han neupatéh mak, neuék mato sipati star. Neujak u Banda Aceh ataupun u Medan, na WC lam mato nyan, na kakoh lam masa. Ci mak toh ié teungoh ibalap mato. Ci balap ié-ié po di muka deh. Han nyaman mak meutuah. Meunyoe han mak patéh, ci ikat ayôn bak peureudée u dua bak bak u. Neuyue ayôn droeneuh bak aneuk miet dari poh 7 sampai poh 6 beungoh. Watée neutôn hana meuho rauh mak meutuah. Hana mangat buet mita raseuki laôt. Kon lôn jak hina droeneuh, neuboh yum mak ureuëng jak mita raseuki. Ujeuen rhah, uroe tot, geulanteue lam laôt, hana pat meurului mak meutuah. Bak geumita nafakah eungkot, geupuwoe keu droeneuh mak meutuah. Tapi ladôm ureuëng inong hana mensyukuri, peusipak jak lét nèk. Nyoe ka beungéh ku. Geupuwoe 50 ribée lé linto, han sép 50 ribée, beujai geupuwoe. Kadang-kadang tanyoe gasien teuh, linto teuh gasien, nyang geumita nyan sabe-sabe, han ék geubi lagée heuet tanyoe. Linto tanyoe siuroe 50 ribée geupuwoe nafakah, ataupun 100, tapeubrat linto tanyoe. Tapeusabe puk ngon peurumoh gob, ngon linto gob. Ijih mangat meuh ipakek bebe raya, rumoh nyan mangat ijih kana Honda, ikée kumeukawen ngon droe meuh Honda ngon tumoe ék. Tapeubrat linto nyang han sanggob. Nyoe mak jangankan syurga, bèk syurga droeneuh hantom mak meutuah. Ka salah, woe eunteuk lakée meu'ah, klik, com teuôt lakoe. Peumeu'ah dosa lôn wahai lakoe. Kita hidup kembali dalam rumah tangga. Bèk lé karu-karu. Nyoe keuh nyoe mak droeneuh paleng mulia. Neutem lakée meu'ah bak linto neuh nyang ka salah. Droeneuh mak maté malam nyoe, maté dalam keuadaan rida lakoe. Rida Allah, meubluh lam syurga. Lakée meu'ah mak meutuah. Hargai suamimu bak geumita nafakah. Mak linto droe nyang supir mato. Resiko paleng rayeuk, teungoh geuba mato, teupet mata, langsong meubalek mupok mato mak. Nyan ban resiko kamoe agam bak mita raseuki. Geuék u, rot, patah paté. Geukeureuja bangunan, rot, patah paté. Droeneuh mak hék lam rumoh tangga, neujaga aneuk kamoe, neurah bajée kamoe, neupeuduek bu kamoe. Resiko droeneuh hana maté mak. Na tom pernah di gampông Crung nyoe maté bak geupeuduek bu mak na? Na pernah, na tom pernah maté bak geuseumeurah? Galom pernah mak meutuah droeneuh maté teungoh seumeurah. Tapi coba lihat, hék that linto droe. Resiko taruhan nyawa bak mita geupuwoe nafakah keu aneuk dan keu droeneuh mak meutuah. Neuhargai, dakhalat jannata min ayyi babin sya'at. Ék nyoe mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Nyang keu lhée boh teuh mungkin daplah, droeneuh beujeuet lagée ureuëng inong Siti Rahma. Soe Siti Rahma? Peurumoh Nabi Ayub nyang seutia. Dikala Nabi Ayub sakét, geuhira lé Siti Rahma. Meunyoe droeneuh na linto sakét i rumoh mak, ék neuhira, droeneuh paleng awai tamong syurga, meusapat ngon Siti Rahmah, peurumoh Nabi Ayub. Nyang keu teurakhir mak, Siti Asiah, Asiah lakoe Fir'aun. Dumna brok Fir'aun, teutap Asiah geutakdim keu lakoe geuh. Nyang han geupatéh sagai, yue sumbah Fir'aun sebagai Tuhan. Nyoe mak nyang han geupatéh. Brok-brok linto geutanyoe, seujaheuet-jaheuet linto geutanyoe, hana saban brok lagée Fir'aun. Brok linto geutanyoe, Jumaat han geutem jak. Brok linto geutanyoe, beuet han geutem jak. Leubeh brok lakoe Asiah lom Fir'aun. Tapi geutakdim peukara takdim keupada lakoe. Teukeudi mak droeneuh, ék neusaba atas keuburukan lakoe neuh, geubi pahala droeneuh lagée Asiah paleng awai tamong syurga. Ék nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, karena jeuem pih ka siteungoh sa mak meutuwah tanpa teurasa, nyang kureueng, nyang gasa, nyoe lôn lakée meu'ah. Pat haba lôn nyang jeuet keu teupeh até droeneuh, tapi nyoe hana lôn sengaja, memang kadang keubeutulan, jinoe tanyoe mari saban-saban mak meutuwah tabeuet jaroe nyan tameudoa bak Allah. Nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong, neujak woe ju. Ék nyoe mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan, nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri. Pepatah mengatakan, kalau ada jarum yang patah, tolong jangan disimpan di dalam laci. Kalau ada tutur Teungku Herman yang salah, mak abu tolong jangan dilaporkan sama bapak polisi. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.